Mi go̱o̱rni ɣöö latdä ni jɛ. So mi thil mi cä jek thi̱n bä thil mi dee lat thi̱n. Kiɛ mi thil ram mi ci wä naŋ la duundɛ mi dɔ̱ŋ cɛ wä naŋ la cɛ kua kui̱ mi dɔ̱ŋ tɛk mi lo̱k thi̱n. Kiɛ tɛk mi lo̱k kä jɛ ram mɔ. So ɛn bakɛ Ɛn cä wun mi cuali David. Cuali David Can Nyayual. So ɛn cä jɛ kä live. Kä däŋ mi bɛk ŋä kä live bakɛ kɛ duŋ kä luɔcɛ ni duŋdu. Kiɛ luɔcɛ ni live du mɛ cu thin pan. So wun cuali Gat Kiir ɛ yɛ wun lɔkä. Ɛ wun lɔkä mi. Ci däŋ mɛn jiɛɛn ɛ bi wä lɔw, wɛ kɛ näk. So ɛn kan kul ŋa̱c ɛn ɣöö mi liŋ ni jɛ kä raan ɛn ɣöö ci Gat Kiir jiɛɛn cɛ wä kä köpɛ. Kiɛ cɛ jiɛɛn cɛ na naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ bo̱o̱r kiɛ ci nɛn ni jɛ kɛ waŋdu. Ɛn kan kul ŋa̱c cä i̱ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kä lac ni thiaŋ, but kan i̱ jek. Duŋ da̱a̱ ɣöö ca i̱ jek tɛk kɛ ram mi ci i̱ jek. Mi dɔ̱ŋ ci yɛ ruac yɛn ɛ jɛ. So ɛn ci ɛn politician. Kä cien bä kɛ ɣöö tɛk kɛ mi dɔ̱ŋ dee bä lat kiɛ dee bä loc kä riet kuäth du tëë ci lat. So ɛn luɔcɛ ni ci ɣöö wun cual Gat Kiir ruac mi ruac kɔn ni tɛk ciendɛ. Kɛn jiɛɛn kɛn ɔ kä köpɛ kiɛ kɛn jiɛɛn kɛn ɔ gua̱dädiɛn. Ɛ bɛ gal ɔ kä bɛ kɛ wä näk. Jɛ riet inan in go̱o̱ri kä wä bɛ kɛ ŋä kä live video. So kuay lɛ kucɛ ni wä wun cual Gat Kiir ŋäc jiɛ kɛ puɔ̱nydɛ kiɛ kucɛ. Kɛ wä lat ti ci lat. Deri yɛ luɔth bä ɛn ɣöö ɛ elders kä ji̱. Kɛ mi dɔ̱ŋ ji̱ raan community lɔkä kiɛ ji̱ raan lɔkä. Ci riet tëë thiaŋ cikɛ dee yuɔr. So ci wun mi cual Gat Kiir ruac dee wä ca̱a̱t kɛ jiök. I̱ jiök ciëndu. Cɛ ji̱ dee nöŋ riɛk. Gat Kiir kɛ ti kam cɛ kulɛ la rɛy lɔkä tɔ. So ɣän cä wä kä lanydu kiɛ kä tam lanydu cä i̱ jek ti̱n kä mi cual i̱ piny Duba lɔŋ. Ɣän kuecä kɛ kam ni Ethiopia tɔ jɛn gua̱a̱th inan cä i̱ wä jek thi̱n kiɛ gua̱a̱th inan in cieŋ. So kɔn Nuɛri raan a jiɛn kɛ good information kiɛ information mi gɔaa mi ci ŋa̱c. Mi ci liŋ gɔaa kiɛ mi ci nɛn ji̱n kɛ waŋdu bi kul jiɛn bi ram mɔ bi kulɛ wä lat kä media. So wun cual Gat Kiir a cäŋ Jubɛ kä nyin kɛk dɛ mëë liŋ cɛ wä ni. Kiɛ tɛk kɛ mi jiɛ mi cɛ lar kɛ cuɛ lɔkä. Lɔw ti ŋuan la ruac kɛn kɛ jɛ. Dee kui̱ni ji̱ luaak kɛl mɛ. Lɔw ti ŋuan la kɛn ruac kɛ jɛ ŋäc kɛn ɛ wä Gat Kiir a mɛ cäŋ mɔ kä South Sudan kiɛ mɛ cäŋ kä Jubɛ mɔ. Ɛ kui̱diɛn tɛ thin ɛn ɛ wä nyuurɛ kä Jubɛ. Kiɛ wä cäŋ kä Jubɛ. Cɛ luni ɣöö nɛ tɛkɛ lɔw ti anäk ɛnɛ. Kɛn jiɛn bɛ wä lɔw tin ci wä lɔw tin nakä wecdan kiɛ tin da̱kä dhɔran ŋäc kɔn kɛ cien bi mention i̱ ciötkiɛn kɛ ɣöö ciɛ jɛn inan in göörä bat ba bi luɔ̱c ni ji̱ ɣöö wun cual Gat Kiir ruac kɛn ɛ wä. Cien ku defend jɛ kɛ ɣöö gua̱a̱r duŋda ɣöö la tëë thiaŋ dee ci wä thi̱n. Dee nɛ yi̱ŋ ka puc kɔn nɛy ti la gaatkɛ. Dee nɛy ti kɛ mi lo̱ŋ nɛy thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ jɛn ɛm go̱o̱rɛ ɣöö nɛ mi tɛkɛ mi wä raan lat kä social media. Go̱o̱rɛ ɣöö nɛ go̱o̱r bi kɔrɛ bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Bi mɛn wi̱i̱ lat kä social media bɛ kulɛ tek kɛ man. Ɣän ciɛ dam mi nhɔk ni ɣöö lɔw ti kɔn i̱ gua̱a̱r kɛ wä näk. Ciɛ dam mi nhɔk ni ɣöö ro̱o̱ lɔw kä mi di̱i̱t ɛ da̱a̱n a wak kɛ ciöt wut mi cual i̱ Gat Kiir ruac. Mi dɔ̱ŋ tɛkɛ mi dee raan lat kä ɣöö nɛ dee raan gua̱n dee raan luäk kiɛ gat mi ci dap. La liŋ ji̱ kiɛ ji̱n gat mi ca ji̱ dap ɛ guur la liŋ guur kɛ mi naan dɔ̱ŋ di derɛ lat. So gua̱a̱ra tɛkɛ gaat Can Nyayual. Gua̱a̱ra tɛkɛ gaat ti cɛ mi jiääk cɛ dämɛ ilat. Ɛ bɛ kän ci nɛ luäk. Kiɛ ci gat mi jiääk dämɛ ilat. Ɛ bɛ kän cɛ jiök ɣöö gat mi mɛ lät mɔ mi jiääk. So ciöt gua̱a̱r ciɛ lɛl kä social media bec. Duŋda ɣöö yɛn wee tin kɔ̱kiɛn. Ba kä social media kɛ duundun kɛ ɣöö ba bɛ lar ɛn ɣöö nɛ gua̱a̱r a tɛk kɛl kɛ kɔ kɛn jiɛn thil gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Lɔw cikɛ dee wä näk gat kiɛ rɛy. Ɛ jɛ riet ɛ dan dee lat riet kuäth ɛ tutin ci lat ji̱n wun mi cuali Can Nyayual lëë bi Can Nyayual ɛn cien kɛ dee loc cien ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ loc kä ciɛ ŋän politician. Cien bä kɛ ɣöö tɛkɛ däk mi ba bɛ lat rɛy lɔkä. Ala lɔw gɔɔydɛ bi lat kɔn kä mäni jiäkä bä bikɛ lat kɔn. Raan sharing kä social media kɛ ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee rɔ luɔth a wel kiɛ dee kɔrɛ kɔn gör kɛ nhiam. Ci bi kɔn i̱ kuëth ni ji̱n kä social media. So nɔmɔ ci nɛy go̱o̱r ci nɛy lo̱k kɛ lo̱k mi di̱i̱t mi ken nɛn ji̱n wun mi cɔal David Can Nyayual. Ɛ jɛn ɛn ben kä live video. Mi tɛk kɛ ram mi thiek kɛ David Can Nyayual. Derɛ lar gua̱a̱th ɛn ca jek thi̱n cä rɛn ni piny duk kɛm. Mi cä wä kä background kä social media. But point ɛ kan jek ca jek kä prayer request kä ca jek kä message kɛn ŋän reply. Duŋ da wä ca jek nya rɛy ni nyɛ ruac. Cikɛ ruac kɛn jɛ lat jɛ wä nɛ ŋän liɛŋ ni jɛ kɛ ca wä. Ca wä ci jɛn dee wä ran kä social media mi te ni wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w thi̱n. Ɛ ci cuɛ ran ci dee wä lat jɛ kɛ nɔ. Nuɔri diaal tin lɔw ti naŋ kɛ lɔw kä köpɛ ŋa kui̱c kɛ ɣɔni. Kiɛ ŋa mi kän kä ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ŋa kɛnɛ ŋa. Ɣöö ɛn ci bän ŋän kɛ ɣöö tɛk kɛ mi lɛl ɛ gɔlä. So ɛn bakɛ ɣöö nɛ cä tekɛ mi cä lo̱k kä riet wut mi cɔal i̱ David Can Nyayual. So nɔmɔ jɛn ɛn dee luɔc ji̱ ji̱n wun mi cɔal i̱ Can Nyayual gua wä buk kä social media. Kɛ mi ci kɔrɛ ciɛ ŋa̱c ɛ gua wä cɛ la thuɔ̱k. Kiɛ nɛmɛ wä kän la thuɔ̱k. Guɛc jɛ yɛn ɛ wun yal gat kiɛ rɛy thil yɛ case yɛn ɛ jɛ. Kiɛ thil yɛ mi ti dɔ̱ŋ kän yɛn mëë rom bä one day dɔ̱ŋ kui̱ puɔ̱nydɛ bä ciɛ ta̱a̱ dan ci lat ɛn ɣöö nɛ ŋän kuɛ puɔ̱nydɛ bä ɛn gat rɛy. Kui̱ puɔ̱nydɛ kä ci dee wä kä social media kä ram kui̱ puɔ̱nydɛ. Ma kɔn i̱ kɔrɛ kɔn yɛ go̱o̱r tɛk kä naath ɛ gat kiɛɛr mi dɔ̱ŋ ci ku päli ɣöö nɛ ŋa̱c kɛ jɛ lɔw tin kɔ̱kiɛn tɛk kä ciɛ manɛ. Ti thuk duëël yɛn ti di dɔ̱ŋ di raan go̱o̱r Ethiopia mi tɛnɛ kɛ naath thi̱n. Di raan go̱o̱r derɛ go̱o̱r ɣöö nɛ i̱ biɛ thiec ɛn ɣöö gat rɛy tɛk cɛ jiɛɛn puc mi lat kɛ jɛ cɛ ben kɛ pi bo̱o̱rä ni cɛ ben puc kiɛ kän ɛ ben. Derɛ yɛ go̱o̱r ruac mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Ci dee wä jiɛn ji̱n bi wä kueth kä social media kɛ ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ thil yiër rom yɛn jɛ. Kä dɔ̱ŋ mɛ tɛk kä Jubɛ mɔ thilɛ duŋ kumɛ mi lätdä bä mi dɔ̱ŋ kuɛ participate kɛ jɛ. Kiɛ ken thok dee ken yɛ mɛ liŋ bä ka one day ɛn social media te na thi̱n te thi̱n. Kä ci ŋu mɛ liŋ kɛ jɛ mi ca mɛ lar. Ba social media wee thi̱n ko̱o̱r ruacɛ kɛ ciɛ man tin kɔ̱kiɛn cɛ wee ko̱o̱r tɛk kɛ lät kɛ ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ wee la̱t kä social media. Nɔmbɔ mi di ŋa̱c bä ɛn wee social media mɛ te nɛy diaal thi̱n. But mi kä raan ɛ kän lät kɛ päl tin wee go̱o̱r kä social media kɛ lät nɛn kɔ̱kiɛn. Biɛ ŋa̱c bä wee ram thilɛ duundɛ mi dɔ̱ŋ lätdɛ ni jɛ. Cäŋ ɛ Jubɛ ni mɛ ken thokdɛ mɛ liŋ. Mi cäŋ kä Jubɛ ken thokdɛ mɛ liŋ ɛn wee nɛ gat kiɛ rɛy cɛ ni mɛ lɛt. Nɔmɔ dɔ̱ŋ jɛn dee luc yɛn ji̱ social media. Ci ɛn politician duŋda ɣöö luɔcɛ ni ɛ köö ɛn cɛ gua̱a̱r. Cɛ wä la̱t kä social media jiäk kä ci nɛy go̱o̱r. Kɔn cieŋ nɛy kɛɛl kɛ jɛ cieŋ kɔn gatkɛ. Thil gua̱a̱ cɛ wä thi̱n. Mɛ ruac kɔn dämɛ tɛ cieŋ kɛɛl kä. Thil gua̱a̱ mi cɛ wä thi̱n wur di̱i̱t. Mi tɛk kɛ ram mi thiek kɛ wun cɔal i̱ Can Nyayual a la̱r kɛ jɛ wun ɛ wun cɔal gat kiɛ rɛy a ciɛnɛ. Thilɛ nɛy ti cɛ naŋ kɛ duɔ̱p pi bo̱o̱ri cɛ wä pɛn kɛ kööp ɛn ɛnɛ. Mi liŋ ni yɛ kɛ ca wee ni ɛ walɛ wee wä nhiam. La go̱o̱rɛ wee nɛ bi ruac bi yɛ la̱th kä social media ci kɔrɛ ciɛ kɔn jɔl ni. Ɛn ci lɔcdä tɛth ji̱ social media. Jɛn anan dee la̱r.